sar chingro amai KKCA atiripi lapen karbi guru sar chingro amai hawaramai mai fu akong chun bang puan niritum hawaramai doan haroi sira Hongkebra nerkeb an KKCA hawaramai do la so hawaramai an niritum present secretary afan chepalo la benitum arsigjit chingwai pedopon lo non ke bangji ni phai troxy arko ya cheklo ningkan surinira ingko rapli arni karbi aron barim armu chingrum amai pi kapaman ponji pu labang so arni ke hotpon ateng along koson si niritum karbi kurusa chingrum amai amaya hin pen koson si hoda kache tong no nangji ma kedo ke dam kechu kijun na pen gari motor alam puthak pen chenglok thik jot pen kedo ke thak nangji alam nitum chingwa chi chithan chimung pon lo la pen nitum KKCA pen akachi sik pon abangke lumbajong constituency lapen Honsuri lapen Singhason lapen Kupli lapen asal thasi penana constituency ni tum kaceparlu dam dolo hala dak pesa ni tum penana arab na kacewan je phasi ni tum president secretary tum ni tum chingwai ponlo lapen ni tum bong china nam ki puponji sitame lake siarmu karbi ron barim akuru saratum pen bong china nam ki ponangji pu abuthak sitame ni tum KKCA pen sitame bang suri si anke ni tum ta bang puamen che thapon lo je ni tum sitame bang suri sia ku sara bangken na hok pen sita methang apin deng sompot pen chingthang pe me pen bong china nam ki ponji aphan ni tum ta kachi sik pon dolo dasi pini karbi ron bari marat kedoan nijang nirem nitul kedoan karbi chorpi chu phiu ara phastame lake pene political meeting ason kapamanji pu aphane labang so mai kibi pon kali dasi pene Facebook YouTube social along ke bang ke upload a link bang ke arbia ar e bang ke litum no chedeno nangne ahok pet khei kaching ri nangji khei kaching thur nangji khei ning isi lapen karbia ron bari ma jutang karbia ron bari ma nim sitame pir the adang long kar klika phijwa ron aba rik sang nang pu la so akemang pe si athepi pen si karbiang no autonomous council man peng ke do ake ha Dr. Tuliram Ronghang CM pen pin khatlo la so long pen kaduk ave a song ron bari ka ching hona song ke do ana tum sitame chikoi dun pet pel si labang so kaching room ji puarni abangke arni hotpon iglo dasi nilitum karbi kurusa chigro mai hawara mai tumpen pini kache phapon ateng kachingwa ateng bangala puhilo dasi karbi anglong autonomous council CM sir Dr. Tuliram Rohang Han labang so pharang kia mai lokot kachuni ri kang tu mai la pulo kedam ke bang kedu ketha ka phan nilitum KKCA aphan bang tame si abar pai man ke coba pon mate pherang ke tu man kaching wai pon alam bang ke lapulo litum aron barin ka aron barim kaching rum ja puthak lase hem marnam hem puar nam karbi aron barim armu chingrum amai pi labang so bensi itum nimisi ningisi donangji itum karbi lase non ar koi throxiar ni litum anda por phai sir kepen ani gang sam por phai ke thom an litum ke chitong yadim thiget lo lake pithe uthe aklam nihang rong gethe lake aside na sport complex 5 mile along si padopon po lake kadu e panta pachini pon bom lo la setum kurusara mai pen KKCA pen nitum kamatha bangela pulo non ilitum autonomous council gachari pon bom ilitum ning kangsam laben ning gedok CM sar Tuliram Ronghang lituman nang thek dun long si je itum KKCA ta amhang thek dun sini itum kai ta pupon lo ningkan pho phrang pe nitum hot bong chin anam ki pusi cheng pon lo kai ta ka chingrum nei ka chitu nangi pusi kar bia khai phan than pon bom lo pining ningkan pho nang e pat an ke tum ka chingrum yang thek bang ke nang klang lo la silitum asar Tuliram Ronghang litum manang pin khat pon alam bang ke litum katuk to beta lake chingrum dun pen nang ji athema lake political po bang lang dam wong wang bom po tem litum nim rokom ke lake e boyteng sidok klak ji la silitum nim rokom bang ke pir thelong klang de de litum nim pir the klang de de ma sila so ke klang ni pan ke tum amunit kadu bete tu karbi je to nei hala so nim litum kar kli ka phejo nim along je tu te pulo tang te litum bang a khai ke thie tum ge tum hane khai
เอาไว้สินังมาทารองแล้วสิปีนี้เนี่ยจุ่มพลังเกี่ยไม่เกี่ยพาปนเกี่ยอะไรเนี่ยจุ่มKKCAบางเกี่ยเป็นอันดังดูแล้วเนี่ยจุ่มหาวาราไม่ตาพารุหินีเกี่ยทำเลยแล้วแล้วสิฮัลไลอาการบีมันแต่ฮัลไลการคลิกกับเพจโยเนี่ยจุ่มกุรุสาระตุ่มมาพันเกี่ยเนี่ยจุ่มกระดูกเอาไว้บางสุริสีkurusar banget lagi thik beta son sidelo sida kedo ke dam ke wang ke dam na pen egala so ke lang ke chalana dunia pan akhorat pati la haya bang ke la autonomous council pen sika ke nelop ke japon lopon la sobang ta mat hapon nang po kuchini tum chuning ri la se netum pini ani ke mayor ni netum dak press meet mate letum la parang ke tumang ka jopa lam ke la hello je kaduk kawe itum karbi ang long chot kali ing tana karbi do antame itum ka chingruman ni lo pini puwa sonsi itum non kan ke chenglo itum tarik throksi ar koye cheklo ke chingrum pedang po la ke itum kaduk kawe ta je temat hanang ne la pena ka prek a dhrom ani matum bangke la ke nang chingrumun delo la ke inim siwet asonsi chingrum po la si ka prek tum ko pine WhatsApp nang ke pidun ko pine pod email ko pipine la po nang tok dun thap po bangke la ke nang tumno jewa rang ne itung kar ki ka phejo hapir the plang rap pen kar binang ke plang pen ke od thip anima bang eli tum la hello nimi si ning si do nang po no nang po nang kile lo la se ka do ka ve phan tum kar bi kar clear tum phan an ni ri mai phu KKCA hin pen chuning ri lo la kurusar atum an ke itum kurusar ke nang li pini ke BJP सरकार आंसे शेयर क्लिचरी पुकाली कांग्रेस सरकार होची शेयर क्लिचरी पुकाली कपरे का पॉलिटिकल वांगसिता से के आटली नंग बम्पो लासिली तुम माथादाम नंगने जे पिनी के काउंसिल बीजेपी के दो तुलेराम रोंहांग सार के बीजेपी पद लाके बीजेपी फानांग के बुंग पनलो बा बीजेपी कामनांग पाक्लेम तोयलो लाके माथानांगने दोन तुम इतुम बांके लाके इतुम धरम दोबेट ला बीजेपी नंग दोपो ला कोपिने नंग दोपो ला बांग यालाम nasi tum kaduk ka wene tum KKCA pen ka chuning ri je bangke la kar kli ka phejo akar bi ana bangke tarik thok siar ni na kitong don wek nang po la pen kitong don wek po pusi ning cepat hesi ne lilam the bang lansing ton to labang so lak ni ke chetong yar ni long nang le tum ko pipia so namus nang le tum chethan chimum poni gi nang le pethiek pen thani gi ma labang so ni tum chethan ka chimum pon je bangke nona bangke karkli ka phejo ke ahoglo adontin na hemang tarta ka prek se do pusa karkli ke siverlo ke prek dap thek damlo o ene tum kurusar mai pen pinang an rong group ludlo karki ka prek o pa ave lasi hala sor ni ka chethan ponji ke ne tume karkli ka phejo anamang ke ning isi ing thin isi dobet nang po karkli ka phejo tang te itum longri long pat na hok se dame itum ni hang akar bitan ni janga akar bi along karkli ka phejo ta cerap nang po ni janga akar bi tum ta ni hang akar bi along tame cerap situ nang po nimisi wet itu akamang deng si kaprek po cholo itum la arna ma tum ta la pulo la si hempu ke thenai puke hempu lo sida arna mi thedo thukok pason si arna mi thepan ka pachari cholo hempu ke hempu lo ton dak thak sila si tumar nam ke kadu ka we ke hempu pu si tum pudam long lo la hempu puke amen kali lai hui tum than pon bom lo la si hempu mo nim rokom nim amen ki irji pu bang ni tum bang nonako bang ke pan mathadam o elang ini si bang thang singrom nang la la si hala bang suar ni ke ne litum KKCA pen la pen itum ka cerap hempu mukrang dorbar la pen risingja mai asong ni marli tumen ta chingwai lo je nim abang amen ki irji bang la ke ki tangan teng le seta akam bang sena paklang nang po itum rong arkli joy amasi tuman karkli nak theng de amasi la tum ke ani mawi tang tin kok la si amuni ta bang non bar nang po ni tum lim ta do la pu hello po ke cheklang dunia phansi tum bang ke tarik thok sini bang ke chingrum wek nang po pusi ni tum KKCA hin pen si la chuning ri lo kaduk ka we kan bia khai kar clear khai phan an ke la mu sini tum ka ma Dit Kumar Rongpi nili karbi kurusar te ro mai long ke cheng bidia sar se tu ni bok nili ke thek o bidi ke than ya bang kali ta hem nam hem por nam bang atur adak nang pi bom alam si ke than nun bom thapo pusi nang than bom apo la sinil tu ke che hot penta i phuing long kiri pen chingki long ke than long si làm thế cái thọ man cái hala sur sinang pudun de nang tum sumsi so karbia tum po che kakri che wari che tiri
la son thoma lamba ke nang le tum no hok le do se ta mathat pami cekak ri pulte ko pilo ke cekak ri ke cevari ko pilo ke cevar nang ne ke citi ri ko pilo citi nang ne ke la mathalo te nang tum son pharo ala ke dak long itu la pen non ke karbi aron barim anmu cingruma mai pi non kene ni phai troxy arkoi alok pathetan pen cingrum ji la soal lama bang si pinike nang li tumpan perang ke hai tumpan tak ke chopai ye lam lai no haladak ke jong dam bang ke ning isi pen nim isi la so bang se ada ke pathi la soal lam si aron barim pulute nilitum ason dupik rongker pen cenglok pangri pangdon cujun cukup hemak tari dang tar adon tinta leke ki prek tadu la soang bong si aron barim pu ki jong dap la si nilitum ke pule punon ta karbi kurusar cingrua mai ke puru akuru saratum cethan cimom alam dukok la so cethan cimom malong si nili tumbang ke cok cido anta cepakeng ponpo la pen hala ipu long kiri nang than kang ating cekakri ceware citiri ko alam bang nili tum ke pathe dam la sipi ni ke hawara penta nili tu cingki ke lan cholo mola tarik troxy akene arkoya ke kloa arni bangke nili tumangta ave ta suri thongkep armu ke nili tumta ke tongon po la pe nili tum hada ke arnam arni phanji punang ko ge bong china bangke nili tum bang si odun jipu hada amai pi tum be de chingwai long erlok la si none prake motor bokan mesenangi che bhong ching chega Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.